vašu miljenost iz Svete Luka. Novo mjesto. i Stanislava Bortić, inače članova književne zajednice Sremska Mitrovica
i pozdravljam vas u ime Književne zajednice Sremska Mitrovica i moje lično ime i u ime biblioteke Gligorije Vozarević, koji su zajednički organizatori ovogodišnjeg karavana Društva književnika Vojvodine, koji se već tradicionalno u Sremskoj Mitrovici održava kao i u nekim gradovima Vojvodine. U gostima imamo pisce, članove Društva književnika Vojvodine i među njima Mirjanu Štefanicki-Antonić, koja je već više puta gostovala u ovoj biblioteci u Sremskoj Mitrovici. Mirjana Štefanicki-Antonić rođena je 1954. godine u Novom Sadu. Radni vek, 33 godine, je provela u Jugobanjci, današnjoj Enel banci. Ja ću malo da ne čitam celo, malo je poduža ova biografija. Objavila je sledeće knjige: Između očiju i ruku, Noć žene Majurkinje, Vesti o meni, Neprepolnice, Pesme majke vojnika, zatim U snu žalfije, Stih je moje veselje, Prelet ptica nebom limanskim, Blagoslov reči, prikazi i predstavljanja, Čežnjivi plavi san, Izabrane pesme, Vez rađen rukom moje majke. Zastupljena je u savremenim antologijama poezije, Oči ravnice, Nevenova antologija savremenog srpskog pesništva za decu i odrasle, Kad srce zasvetluca, Snovi injem posuti, James Joyce na Mediteranu, Ljubav i muzika, antologija savremenih pesnika 21. veka, piše književnu kritiku, kratke priče, prisutna je u časopisima za književnost, umetnost, kulturu i nauku, Zlatnog reda, Krovovi, Luča, Rukovet, Književne novine, Svitak, Bdenje, Srpska vila, Književnik, Majdan i mnogi drugi književni časopisi. U pripremi je njen roman za objavljivanje i nagrađivana je za sva poetska ostvarivanja, član je Društva književnika Vojvodine od 1997. godine, živi u Novom Sadu. Mirjana Štefanicki-Antonić. Izvolite. Dobro večer, poštovana publiko. Izuzetno mi je čast i radost što se nalazim ponovno u biblioteci Gligorije Vozarević i pročitala bih jednu ili dve pesme. Može više. Moje knjiga Vez rađen rukom moje majke, izdavačka kuća Promete i Novi Sad. Knjiga je izdata od 2018. ili tako nešto. Evo, pročitat ću pesmu po kojoj knjiga nosi naslov. Vez rađen rukom moje majke. Uravljena slika Reynoldsa. Goblen vez rađen rukom moje majke. Doba bezazlenosti, portret devojčice u žutoj haljini. Idealizacija nesavršeno. Ram posut vilinskim zlatnim prahom, na zidu sobe 4 decenije. Majko, meni od tebe goblen slika na dar, za ono što si beskrajno sanjala, donelo vreme na vek. Ocene mojih ispita upisane u život. Prepleli se drhta i bdenje, nespokoji i blagost uronjeni u sunce, reči i saveti kojima si me natkrivila. Mir dala mi, ja svoje poklonila mi, na dar me prinela svetu ovu. Mirjana. Vodiljo, draga i predobra moja, oslanjam ti se na ruku toplu, vam dobar. Inspiraciju za ovu pesmu sam dobila zaista po uravljenom goblenu koji se zove Doba bezazlenosti ili Doba nevinosti, slikara Joshua Reynoldsa, koji je rođen u Plimptonu 1723. godine, preminuo 1792. godine u Londonu u Engleskoj. Uticajni engleski slikar iz 18. veka, specijaliziran za portrete
i sliku Doba bezazlenosti je naslikao 1788. i mi svi znamo ovu sliku, tu devojčicu u žutoj haljini, to su sve veze naše mame, bake, tetke, i onda sam ja nosila kod dizajnera da skinu ram i da mi urade tu sliku na korici knjige. Inače, ovu knjigu prošle godine u 5 primjeraka sam poslala na 99. Šantićeve večeri poezije, negde u maju, junu, bio otvoren književni konkurs i našla sam konkurs na konkursima regiona na Google-u. 99. Šantićeve večeri poezije, svake 3. godine se dodeljuje književna nagrada za knjigu poezije. Ja sam poslala u Mostar, raspisala je kulturno-prosvjetna zajednica konkurs u Mostaru u Bosni i Hercegovini. Poslala sam 5 primjeraka za 5 članova žirija, preporučila sam povratnicom, misleći, kad sam se vraćala iz pošte, da sam ja možda ti 2200-300 dinara u stvari pocepala, da od toga neće biti ništa. Međutim, početkom oktobra meni je zazvonio telefon po podnevnim časovima i zvao me gospodin iz Mostara da me obavesti da je moja knjiga ova ušla u najuži krug za knjigu godine. Ne znam koliko je knjiga stiglo. Prvu nagradu je osvojio, da ne dužim, Luko Paljetak iz Dubrovnika, a nagrada je bila 5000 KM-ova ili ti 2500 evra, replika Šantićevog štapa i šešira, ali želim da kažem da je to za mene bila velika čast isto kao i da sam dobila nagradu. Mislim, tako ja to osjećam, naprosto tako osjećam. Evo sada ću pročitati iz te antologije pesmu što je objavljena, što je sad gospođa Mirjana Marković rekla. Antologija je posvećena James Joyce-u, to je antologija savremenih pesnika 21. veka. James Joyce na Mediteranu je bila tema, a naslov moje pesme je Kapljice kiše prosule se na portret umetnika, Jamesu Joyce-u. Kamerna muzika stihovala svome junaku i duhovnom vodiču Odiseju, zvuci dopirali do imaginarne Itake, iz Dublinskog predgrađa Rotamu do Trsta, Pariza i Ciriha. Pesnik u nešto veruje i svoje duše. Zažmuri i vidi Noru Branatovu. I vidi polje, i zvezdu Snohvaticu, i zvezdu Padalicu, i zvezdu Šunjalicu, i Sanjalicu. Nastavlja da gleda polje, vidi 2 polja, u polju Noru Branatovu. Kapljice kiše prosule se, zakopčaj košulju James Aloysius Joyce, kiša i dalje pada, kvasi portret umetnika u njegovim mladim danima, tehnikom unutrašnjeg monologa. Pesniče ovekovečenog vremena, danom kada si prvi put sreo Noru Branatl i počeo da patiš od idealne nesanice, poput toka svesti, zajedno sa čitačima kroz bdenje Finigana. Kapljice kiše prosule se kroz nepregledna polja, zakopčaj košulju James Aloysius Joyce, kiša i dalje pada poput suza radosnica, ispunjeni slatkom mešavinom pređene ljubavi i bolne čežnje. Napiši Nori Branatl pesmu i svoju životnu poemu. Raduj se, pesniče, sutra je 16. jun, Blunov dan. Stići će pesma na poslatu adresu, kao decenijama što stiže, za taj 16. jun. Da, za taj 16. jun. U čast Nore, u čast Uliksa. James Aloysius Joyce je rođen u Dublinu u Irskoj 1822. godine, a preminuo u Cirihu u Švajcarskoj 1941. godine. Pa evo mogu još jednu, onda ovaj treći ciklus je ljubavno-refleksivna poezija, pa ću onda još jednu pesmu. Gde sam te upoznao? Zavrteo se prvi krug u više dimenzija, do nasluta, do dolaska, do priziva. Uspostavit će se put. Gde sam te upoznao? Reci mi. Znam kada, ne znam gde. Uskovitali se ponovo oblaci u snovima duša. Danas je Ivanjdan.
Beren Kantarion sa polja tihih panonskih i pletem Ivančićima o tebi stihove. Nisam ništa ni zamislila, nisam ništa ni apstrahovala, ne postoji nikakav konkretan pojam u mojoj glavi. Tumačit ću tvoje tumačenje. Gde sam te upoznao? Reci mi. Neka stoji. Sve ima svoje, pa i moje. Neka stoji. Godine traganja u mislima, u sećanjima, u uspomenama, nije lako. Zavrteo se prvi krug u više dimenzija. U radosnu zoru, na reci Dunavskoj, plahoj, virovitoj. Reci mi. Hvala. Sledeći gost iz Novog Sada nam je Rajica Dragičević. Rođen je 1956. godine u Mlači kod Studenice. Objavljene knjige Evo moje glave, poezija, zatim U nesvesti, poezija, Istrajavam, isto poezija, A zavodi me beskraj, takođe poezija, i takođe član društva književnika Vojvodine, Rajica Dragičević. Reče, kod nas prvi put govorim o Mitrovici, kad imam sa Mitrovicom druge veze preko električne mreže, to nije tema. Evo reći ću dve pesme iz knjige A zavodi me beskraj. Kosovina. Glas kojim dozvala si me, čuo sam u svom srcu, mada nisam načisto ko je koga zapravo zvao. Tek u meni daljina odjeknula je rodna kuća, predeli, povratak. I evo, tu sam, stojim, ležim. Došao sam, jesam, od nekuda sam pao. Nisam ni bio otišao sasvim, kao što naši spakuju se i na kraj sveta, bez znakova s početka puta, za nečim zauvek odu. Evo me dakle drtim, sve sam prepoznao. Bostanku, Medunak, Vidu, Ranac, Drevo je Zagorcu, Zborak, Pekarnicu, Basamatke, vazduh, vodu. A nagnuta je korablja i u njoj u znaku krsta na 4 strane sveta iscrtana 4 puta, a nagnuta je korablja i u njoj kolevka prevrnuta. I reći ću vam iz iste knjige pesmu Mališevac. Kad kroz moje snove s beregom Snovidnice protičeš kao reka, na Mališevac se namini utvrdu da podignemo od bele izmaglice, opalog lišća zavičajno pesmom dočekanih zora, od smeha razbiblige dokolice i priča sa izvora. Da obnovimo to uzvišenje, dvorac iz bajke, na kojemu dubokom snu čupun deda Jovan, evo stoleće stražari. Da dovedemo ga za sofru na večeru i prođugorimo uz frulu gusle gajde o vremenu davnom, da zapiljimo o lepote u njegov sahat stari. Odatle pogledom da uznesemo se na 3 brda, kao u Heladi, Stolovak, Božac, Vrove, i spustimo niz 3 rečice svete, Trzavsku, Krompirsku i Krasninsku, koje sastaju se na jednom mestu u luci našoj, opasuju Mališevac i grle kao djete. Da oživimo stanište u bespuću, što pridigli su bili moji preci u varljivom hodu kroz olujno vreme, pa da se oglasimo kliktajem kao orao, kao pesmom ševa, kao pesnik što se iz sveta rasklimanog
iz razvaline, olupine, vraća, ognjištu, predelu, prepku, šumu i huku reke, smeštenom u detinjstvo iz kojeg kao prenut starac peva. A zavodi me beskraj, ona utvrda što čitava u pesmu stane, a progoni me treptaj, kuc, kuc, neumitno, što odbrojava sate, dane. A sada ćemo da čujemo malo i domaćine. Mikica Ilić, član književne zajednice Sremska Mitrovica, objavio više romana, tako? Da. Biografiju mi nisi dostavio. Dobro, poznajemo se. Pročitat ću jednu kratku priču. Zvali smo ga Kuršum, jer je bio iz nekog zabitog planinskog sela pored Kuršumlija. Niko se nije trudio da mu zapamti ime. Stigao je sa ostalim regrutima, preplašen i ozbiljan u naumu da oduži svoju obavezu prema otadžbini koja je pucala po loše skrojenim šavovima. Tek posle nekog vremena primetili smo da Kuršum ima govornu manu i rečnik trogodišnjaka. Onih par stotina reči koje je koristio bile su siromašne, poput kraja iz kog je stigao. Veći deo do tadašnjeg života proveo je u planini sa stokom, govoreći nemuštim životinskim jezikom. Ljude koje je retko sretao, još ređe je s njima razgovarao. U četi se teško uklapao, ćutao je sedeći po strani i gledajući šta drugi rade. Pokušavao sam da mu se približim kroz razgovor, ali bio je gorštački oprezan prema svakoj pridošlici. Video je u meni lopova koji je došao da mu ukrade ovcu. Ipak, posle nekog vremena, prihvatio je razgovore, činilo mi se da im se i raduje. Drugi su ga zaobilazili i bilo mi ga iskreno žao, premda ni ja nisam imao s njim o čemu da razgovaram. Bila mi je dovoljna čistota njegove duše. Zadirkivanja i neslane šale su pratile Kuršuma od prvog dana. U okolnim zemljama besneo je rat u kojem je naša država tvrdila da ne učestvuje. I premda smo bili bezbedni, čuvajući prestonicu od vazdušnih napada neprijatelja koji nije imao avijaciju, osjećali smo podmuklo prisustvo rata. Bili smo napeti i svaka šala je razgaljivala naše mlade, obesne duše, željne šalenog života. Ponašali smo se nadmeno i sujetno, jer je skoro cela generacija upisala fakultet. Jedva punoletni mislili smo da je indeks potvrda naše pameti. U vojsci, tom drevnom izumu besprizornih, postoji nepisano pravilo da stariji vojnici maltretiraju mlađe uz prećutni blagoslov starešina. Novopridošli regruti su zbunjeni i misle da je to normalno. Odmah se prihvate ribanja klozeta, pranja posuđa, čišćenja spavaonica, uređivanja dvorišta. Posao i maltretiranje imaju višestruku funkciju, da mladom, nadobudnom čoveku dokažu da je on ovde niko i ništa, da mu odvrate misli od kuće i slobode i naposletku da u njemu akumuliraju gnev koji će istresti na sledeću klasu vojnika. Jedne večeri je Kuršum, tada već stariji vojnik, ostao sam u spavaonici sa nekoliko mlađih remaca. Bila je to idealna prilika da se nekoliko preplašenih i ogorčenih dečaka, predvođenih jednim umišljenim siledžijom, osvete za sva poniženja u prethodnih nekoliko meseci. Kolovođa koji je sa sobom u vojsku doneo maloletnički dosije, počeo je da viče na Kuršuma, da bi ga zaplašio. Kuršum je u trenu premro od straha koji ga je načisto paralisao. Ubrzano je disao i ispuštao isprekidane šumove nalik robcu. Potom ga je nasilnik naterao da jede pikavce. On je pokorno uzeo pepeljaru i zagrabio iz nje nekoliko opušaka. Gutao je pikavce i širio nozdrve poput tihe, uplašene životinje. U njegovim mutnim, suznim očima video se ogromni strah. Nije se branio, nije protestovao, niti se svađao sa mučiteljem. Nije umeo ni da zaplače. Samo je drhtao poput lista na vetru i širio debele mesnate nozdrve. Ostali vojnici su ćutali. Neki su se ismejali. Maltretiranje se ponovilo još nekoliko puta, a potom sasvim prestalo.
Kao da je nasilnik shvatio svoju grešku ili mu je naprosto dosadilo. U bojazni da me rulja ne odbaci, kao i usled straha i za vlastiti ponos, nisam pomogao Kuršumu kojeg su besprizornici ponižavali. Kasnije sam se stideo zbog toga, ali me je bilo sramota da to priznam sebi. Kajanje je ostalo do danas i stid. Uporno sam pokušavao da se nekako iskupim za vlastiti kukavičluk pred Kuršumom. Dosta vremena provodio sam u njegovom društvu, zasmijavao ga i šalio se s njim. On je bio vedar i bezbrižan kao i pre. Nije mi zamerao što mu nisam pomogao kada su ga drugi maltretirali. U stvari, on nikome ništa nije uzimao za zlo. Njegovo praštanje je bilo istinski zaborav ni iz čeg duhom. Kao da mu nasilje koje je pretrpeo bilo normalno i svakodnevno. Ili je možda nasilje koje je sudbina sprovodila nad njim, stvorivši ga takvim kakav je bio, bilo gore i veće od bilo kakvog drugog nasilja. Šta su predstavljali šamari, ćuške i pogrde naspram ruganja prirode nad ljudskim bićem lišenim uzvišene lepote i inteligencije? Trebalo mi je mnogo vremena da shvatim i nasilnika. Alfa siledžija se nikada nije kupao sa nama tokom godinu dana vojnog roka. Da li se plašio da će biti ismejan? Da li je iz vlastitog straha, koji nije umeo da kontroliše, maltretirao drugi ljudi oko sebe? Bog jedini zna, a Bog je nedostupan i ćutljiv kao i uvek. A sada ćemo čuti i Milenu Ilić, takođe članicu književne zajednice Sremska Mitrovica. Ja ću pročitati jednu pesmu koja je štampana ove godine u zborniku ljubavne poezije Na obali snova. Štampo je klub ljubitelja knjige Majdan. Žica pletenih osjećanja. Hodaš po žici pletenih osjećanja, razapet mislima hrliš u svet bez značaja. Zažmuri, nisu se stoleća nizala sama na pletenu žicu osjećanja. Zagrali, proleća nestvarnih zanosa preko se treptaju uličnih svetiljki. Kao vatromet u ponoć gore tvoje oči kroz žicu pletenih osjećanja. A sneg je pao i nisi više nestvaran ni stvaran, samo su bledunjavi obrisi kroz zatamljene prozore ostali da plešu na žici pletenih osjećanja. Život me je nosio i čuško, nema veze činjenice stoje, baš je lepo divno biti muško, sve dok žene na svetu postoje. Ja sam nežnom razmišljanju sklon, zato pevam zvonim na sva zvona, baš je divno lepo biti on, dok na svetu još postoji ona. Kako vreme više curi, kako život dalje gavi, svojoj ženi, svojoj babi, kako vreme više curi, kako život dalje gavi, svako žuri svojoj curi, svojoj ženi, svojoj babi. Kupiš da bi kad smo slabi, kupiš da bi kad smo slabi, svako žuri svojoj curi, svojoj ženi, svojoj babi. Kupiš da bi kad smo slabi, evo stani posrčeni padam, ali srce još radosno peva. Neki dio naš pravo nam sada, da mu
curi, svojoj ženi, svojoj babi. Naše mile, naše mazne, od vas nema lepše kazne. Svoje sve za stvari rad, Svoje pesme peva. a i one bezobrazne. Kudiš da bi kad smo slabi, kudiš da bi kad smo slabi, zato žuri svojoj curi, svojoj ženi, svojoj babi. Kudiš da bi kad smo slabi. Eto, čuli smo ponovo Hajrudina Durmanovića koji svoje pesme komponuje i peva. I radije ih peva nego što ih ovako čita i govori. A sada se vraćamo ponovo našim gostima. Jedan od gostiju je i Ranko Babić, koji je rođen u Kaludri maja 1953. godine, gde je završio osnovnu školu, a u Beranama i Prištini gimnaziju. Ekonomski fakultet je završio u Subotici, a magistarske studije na Novosadskom univerzitetu. Babić od rane mladosti slovi kao poznati pesnik i to su potpomogli i određene okolnosti koje su Babića učinile da bude takav. Radio je na odgovornim poslovima u vladi Vojvodine, uređivao i Glas ekonomista Jugoslavije, list studenata Vojvodine Indeks i kao i časopis za kulturu Susreti. Objavio je više pesničkih knjiga, kultne su Crni poljubac i Kad dođem. Ovaj poetsko-prozni izbor Kejovi ljubavi još jedna su potvrda Babićevog postojanja, stasavanja i sazrenja na sveobuhvatnom pesničkom planu. Izvolite. Evo, dobroveče i zadovoljstvo mi je rado što mogu ovde u ovom prostoru, u ovom hramu kulture, ovde u vašoj biblioteci, da vam se predstavim, da vam kažem da uvek se radujem da dođem u Srem, jer Srem nosi sa sobom neku radost, nosi neku ljubav, nosi neku mirnoću, nosi nešto razigrano i nosi neki temperament, pa zbog toga Sremci su bliski našem senzibilitetu, odakle ja dolazim iz Gore Crne ili Crne Gore, iz Vasojevića, iz jednog prekrasnog ambijenta, jednog finog prostora gde posjeća tu na Frušku goru, na obronke i na taj prostor. Ja ću vam reći jednu pesmu iz moje najnovije zbirke pesama Kejovi ljubavi, koja se prije neki dan pojavila i izašla iz štampe, odnosno pečaćenja. Ona je posvećena mojoj supruzi Olgi, pošto mi pesnici smo hajduci i dosta smo ostali dužni našim suprugama kroz život i kroz sazrevanje i odrastanje, pa onda sada u ovim godinama kasnim hoćemo da im se odužimo i da im priznamo te sve greške i tako dalje, pa kroz ovu pesmu i tako dalje, da malo zaliječimo te rane koje su krvarile, koje su lipćale i da pomirimo tu neku priču. Ona se zove Čelo je u zvezdama. Na tvrđavi kraj Dunava snevali smo uspomene, miris leta i bagrema, iz mladosti trag od dana, trag vremena što prohuja iz dubina i daljina među nama. Izlazila na kejove, na trgove, svakog jutra pre svitanja i soka njena dva, gledala je sunce sja, čelo joj u zvezdama, obasano laticama, zraci sunca u kosama, na prstima, pa se šeće i okreće među trave, među cveće, putevima gdje je prošla, među lipe i drveće, jato ptica tu sasleće. I trenutke danas brojim, dok mi srce smrtno lupa, a telo mi mlade žene strašnu maštu rasplansava, razum muški obuzdava. Kad mi dođeš nevidljiva, snovidljiva, kad ošetaš i kad prođeš, u snovima mirišljava na svanuća, s vetrovima u očima, tad mi sletiš uspavana među prstima. Ko prolećni dašak vetra, miluje mi dodir tela, odvede me u visine da tražimo nova neba. Ta se nebo zatalasa, sva pučini, sva mora i sve živo podrhtava, kroz vene mi silno teku
njene ruke majska zora, a ona se tad pojavi, da li ona ili vila, ili boginja tako nježna, snena fina, mili Bože lijepa li je, jel sletela sa planina, sa visina, ili možda iz dubina morskim valom donešena i snova me probudila, te mi oči zamutila, zatvorila. Bila je ta pesma Čelo je u zvezdama i reću vam još jednu, ona se zove Pišem ti pismo Minja sa Cetinja, naslala nešto ranije iz mojih nekih studentskih dana, pa da je čujte kako su tada mladi pesnici pjevali svojim devojkama. Pišem ti pismo Minja sa Cetinja, pišem ti pismo Minjaška moja, od Palića do Cetinja, od Trebenjine Vesinja, od Subotice do Sinja, od Lelejske gore, Zelengore, na putu gdje su ginule ljubavi, na putu gdje su ginule vojskovođe, na putu Minjaška moja. Imala si 18 ljeta i nešto malo puberteta, nevina si bila, kažu ljudi sa Planine vila, nevina si bila. Na Paliću ništa novo, poginuo stari Tomu, bila ga baba Julka. Sjeća se staroga Tome, Minjaška moja, govorila si, genijalac je, moćan je. Stari Tomo, ne postoji više, baba Julku u zatvoru piše pesme, a ti si bila najljepša brigadirka neke davne sramotne godine. Da, bila si brigadirka, imala si žute pantalonice, nešto žuljeva, dosta pesama i nešto petica. Sve si to imala, Minjaška moja. Kako je teško ovih dana bez tebe, kako je teško, Minjaška moja. Brigadiri su otišli, jezero je puno kupača, tebe nema, ne dolaziš, ne krećeš, ne stižeš. Kako je teško ovih noći, ovih dana, kako je teško, Minjaška moja. A onda krenu da te tražim i pitah prolaznike, studente za tvoje čelo i tvoje tijelo, niko mi ništa nije znao reći, niko te nije sreo, niko te nije vidio. Pitah otpravnike vozova, mašinovođe, da možda nisi dolazila, da nisi možda putovala, ali te nije bilo. Pišem ti pismo, Minja sa Cetinja, pišem ti pismo, Minjaška moja. Na novosadskim peronima i bulevarima, na kejima ljubavi pored Dunava, stigoh i pitah prolaznike da te možda nisu sreli, vidjeli, ali tebi ni glasa, ni java. U kineskoj četvrti, u Sečuanu, u našoj dobroj Dunavskoj ulici, pita konobare da nisi navraćala, ali ni tamo nisi bila. Kako je teško ove noći, ako preživim, leću da se naspavam i odmorim i da te zaboravim, Minjaška moja, a onda krenu u moju goru Crnu ili Crnu goru, u moju Lelejsku goru, Zelengoru, gore gdje se legu zmije trovnice, a djevojke svoje kose ne češeju, u brdima, u divljakušama, u nerotkinjama, gore u stijenama, krenuh i stigoh da je tražim i umoran, razboljeh se i zakonačih pod jelom zelenom. Na jelovoj kori ugljenom napisa poruku, ako neko nešto zna o Minji, neka mi javi, moja adresa je Lelejska gora, Zelengora, moje bolesno tijelo i jela zelena. Pišem ti pismo, Minja sa Cetinja, pišem ti pismo, Minjaška moja. Hvala. Iz Novog Sada nam dolazi Slavomir Saša Nišavić. Slavomir Saša Nišavić rođen je 26. oktobra 1959. godine u Bijelom Polju. Osnovnu školu je završio u Ravnoj Reci, a gimnaziju u Bijelom Polju. Studirao je na Filozofskom fakultetu u Prištini i Novom Sadu. Živi i radi u Novom Sadu, objavio je zbirke poezije, Pridržavanje duše i Košuljica. Košuljica, Brankovo kolo, Greben i knjiga Zaboravljeni dečak, koji će govoriti pesme, koja je dobila nagradu Pečet Varoši Stenko Karlovačke. Kad pomenu Marije te uže izbore, bila je Mirjana izvijena. U najžem izboru za nagradu Đura Jakšić, Vasko Popa, ali pošto danas se nagradu deduju kao i stranke što biraju predsjednike, prema tome to izma. Morato to nema u Sremu.
Govorit ću pesme koje sam govorio tako zaokružio, koje sam govorio u Čikagu na Bogoslovskom fakultetu prije mjesec dana. Eto, bilo je više ljudi u Čikagu, verujete, nego ovdje. Reći je Čikagu. Pevac. Kazivanje NN. Prosvjetni bili vagoni žita i konji sedlanici, volovi i silovovi jaganci, što si pred decom poklala. Prosti mrski šamari, brkovi počupani, med, šunka i hleb sa stola. Zašto mi ne ostavi pevca u oboru, kada mi u kući svi plaču, da mi on bar peva, peva. Jedna vrlo kratka pesma Krevetica. Pored kontejnera razvaljen dečji krevetac. Na dušeku krv počinjem drti. I jedan kratak epitet Branka Miljkovića. Obesili su me mlado drvo, sad njihov greh i drvo zajedno rastu. Hvala. I da vam pročitam ja moje pesme, dve. Srem. Drhtim vetrovima panonskim nad tvojom lepotom i uljuljkujem nadanja lađara što kapije zlatne snevaju. Ja sam ti crnica što pod noktima prkosi i ne da joj brazde komadaju razjarene zveri. Raspet na krst ko Hrist, dželatu se radujem i verujem u tebe da ćeš me iz krletke izbaviti, jer da umem bez neba slobodu da ljubim. Kuća. Ona se gradi od žuljeva i znoja, od želje i nade. Ona se ciglom i kamenom za vreme veže, spajajući vekove u požutele albume što škrinje krase. Ona prkosi vetru i kiši, krijući odmetnike i sanjare, što revolucije barjacima njišu, dok trgovi cicerone lovorima kite. Ona se patinom umiva ujutro studeno i snežno i šapuće da život njen je i tvoj i moj, da sa nama živi nadajući se boljem sutra. Na kraju da čujemo još jednom Stanislavu i Hajrudina Durmenovića. Želuju
Ali dobra pesma. I da, pevali smo i znali smo. Bez obzira što nas je bilo ovako malo, bilo je ovo jedno jako lepo veče, prijatno, eto, uživali smo u poeziji i prozi i hvala vam što ste bili večeras sa nama.